Hello everybody, how are you doing guys? तपाईलाई कस्तो छ? आज BA थर्ड इयर कम्पल्सरी इङ्ग्लिस लेसन 1 इक्जाम प्रिपरेसनको हामीले हेर्छौँ। केही समय अगाडि हामीले एसेहरू राइटिङ्सहरूको बारेमा हामीले हेरिराखेका थियौँ र अब हामीले यो पार्टलाई पनि र त्यो एसेको पार्टलाई पनि दुईटै हामी बिस्तारै उठाउन चाहन्छौँ, चर्चा गर्न चाहन्छौँ। र BA थर्ड इयर कम्पल्सरी इङ्ग्लिस लेसन 1 इक्जाम प्रिपरेसनमा के छ त यहाँ आज यो पार्टमा चाहिँ तपाईँले देख्नुहुन्छ लेसन 1 मा समरी, पेराफ्रेज एन्ड कोटेसन भन्ने छ है त। र यो सेक्सनबाट पनि क्वेसनहरू हैन, जस्तै यहाँ समरी छ, प्याराफ्रेज छ, कोटेसन छ, तपाईँको सिन्थेसिस छ, एनालाइसिस छ, धेरै कुराहरू छ यसमा। तर आज लेसन 1 मा चाहिँ हामी समरी, पेराफ्रेज एन्ड कोटेसन को बारेमा छोटो हामी हेर्ने कोसिस गर्नेछौँ। यहाँनिर छ सारांश भनेको चाहिँ के हो त? समरी भनेको चाहिँ हुबहु मुख्य पाठ सार्नु होइन है। अनि सारांश भनेको पाठको मुख्य कुरालाई, समरी भनेको पाठको मुख्य कुरालाई आफ्नो भाषा वा शैलीमा भन्नु हो है त। त्यसकारण जुन तपाईले समरी लेख्नुहुन्छ, सारांश लेख्दा वा पढ्दा मूल पाठका शीर्षक, मुख्य विचार, दिएका उदाहरणहरू, तथ्यहरू तथ्याङ्गरी राम्ररी बुझ्नुपर्छ। त्यसैगरी सारांश यो जुन समरी छ, समरी चाहिँ पाठकले आफ्नो ढङ्गले लेख्ने हुँदा व्यक्तिगत हुन्छ, तर वस्तुगत विरलै मात्रै हुन्छ है। र वस्तुगत सारांशमा लेखकले आफ्नो धारणा केही नरी जे छ त्यही दुरुस्त लेख्नु प्रयास गर्नुपर्छ, प्रयास गर्छ है त। सो प्याराफ्रेज र समरी है उस्तै लागे पनि हल्का फरक चाहिँ छ है। जस्तै समरीमा पाठको मुख्य कुरा मात्र छोटकरीमा आफ्नो शब्दमा भनिन्छ भने प्याराफ्रेजमा चाहिँ कसैको विचार, धारणा, भनाइ, पाठलाई फेरि सबै कुरा चाहिँ आफ्नै भाषामा के गर्नु हो त? भन्नु हो। बुझ्नुभयो नि? अब टियु मोडल क्वेसन्समा हामीले यहाँ हेरौँ त कस्तो आएको रहेछ। रिड द फलोइङ न्युज आइटम्स पब्लिस इन द काठमाडौँ पोस्ट रिसेन्टली। राइट इट इज इट्स समरी बेस्ड अन नोट्स मेकिङ भनेको चाहिँ त यहाँ चाहिँ के भन्छ, यो 10 मार्क्सको छ। यो द काठमाडौँ पोस्ट भन्ने पत्रिकामा प्रकाशित भएको सूचनाहरूलाई नोट जस्तै गरी सारांश लेख्नुहोस् भनेको छ। अनि यहाँनिर चाहिँ काठमाडौँ पोस्टमा के भन्छ, रिपोर्टर्स अफ द इमर्जेन्स अफ येट अनदर भेरिएन्ट अफ द कोरोना भाइरस हेभ अनर्भड restaurants and party venues in Kathmandu Valley just as things were beginning to look up since its forerunner left them in ruins. It is extremely worrying, insiders said of the new Omicron variants. Delta left devastation behind. It took people's lives, left fans of thousands of people jobless, shattered the country's economy and hit low-income people with high latent inflation. सुरुमा चाहिँ म यो पढेर सुनाउँछु, त्यसपछि बाँकी कुरा चाहिँ त्यति पढ्दैनौँ हामीले। त्यसको इक्जाम्पल यस्तो छ भनेर दिने मात्रै हो। यो चाहिँ द काठमाडौँ पोस्टमा हैन यस्तो छापेको थियो यो। Now again it appears that another strain of the virus could prolong the depressions. अरनीको राज भण्डारी president of Restaurant and Bar Association Nepal REBAN told the Post भनेको छ है त। Omicron has roiled markets and led to fears that a possible fresh round of virus restriction could slow down the economy and prolong inflation. The government has indicated that some harsh rules will be put in place to contain the spread of the virus, and restaurant entrepreneurs fears yet another lockdown. This is bound to happen भनेको छ। त्यसकारण यहाँ countries like the United Kingdom and France have forecast next COVID-19 wave in January due to the emergence of the new
more contagious Omicron variant है त So on December 6, the Ministry of Health and Population confirmed 2 cases of the new iteration of the coronavirus in the country है त The World Health Organization has called Omicron's a variant of concern, warning the global risks posed by the rare very high. With the situation since the pandemic improving for more than a year, we were hopeful that business would gradually revive, but again a new concern has befallen us, said राज भण्डारी है अब यो चाहिँ सबै के थियो त सररर यो सबै कान्तिपुर द काठमाडौँ पोस्टमा छापेको एउटा न्युजलाई यहाँ लेखेको छ है न्युज पेपरमा पेन्डेमिक भनेको के हो त महामारी तपाईलाई थाहा छँदैछ त्यो सो यो न्युज हामी सबै पढ्दैनौँ यस्तै किसिमको न्युज अथवा के आर्टिकल सायद तपाईलाई दिन्छ एक्जाममा र समरी गर भन्न सक्छ सो अब यसलाई यो माथिको दिएको जुन न्युज छ त्यसलाई चाहिँ हामीले के गरेका छौँ राइटिङ एन्ड रिडिङ एक्रस द करिकुलम भनेमा फियर एन्ड prospective result of new variant Omicron virus है त के हो त यसलाई चाहिँ हामीले समरी गर्दैछौँ Many owners of restaurants and party venue have a fear that new variant Omicron virus will affect their business. Right? People think that it will slow down the economy and prolong inflation. People have the fear of another lockdown. Right? They think that it will be more harmful than previous virus Delta. Right? They have the fear that it may create global risks. Okay, points यहाँ आयो हैन त्यसमा. If people are not able to pay room rent, landlord will force them to vacate their room. हैन? Like in the time of Delta virus, country economy will slow down. People will be jobless. Poor people will be badly affected. अब यहाँ चाहिँ माथि क्वेसनले के भनेको छ भन्दाखेरि यो क्वेसनले यहाँ तल दिएको छ नोट जस्तै गरी सारांश लेख्नुहोस् भनेको छ रिड द फलोइङ न्यूज आइटम्स पब्लिश इन द काठमाडौँ पोस्ट रिसेन्टली राइट्स इट्स समरी बेस्ड अन नोट्स मेकिङ भनेको छ नोट्स मेकिङको आधारमा त्यसै कारण यहाँ चाहिँ अब नोटमा कतिवटा नोट आयो यसरी पोइन्ट वाइज गरेर नोट बनाउने अब होपमा के छ Many people also think that taken vacations in the time of COVID-19 Delta virus will discourage Omicron virus. त्यसपछि unlike Delta virus, they say that restaurant business will not affected by it. It cannot kill anybody since nobody is killed till now. यो चाहिँ होप एउटा भयो है पोइन्ट वाइज यस्तो होप आयो अब यहाँ चाहिँ यो ओम्रिकोन विभिन्न भाइरसले चाहिँ कोभिड भाइरसले चाहिँ माथि के गर्यो भन्ने कुराको एउटा रिस्क फ्याक्टरहरू आयो त्यसपछि आइसकेपछि ओम्रिकोन आइसकेपछि त्यसको होप के छ त कति क्षति पुर्याउँदैन भन्ने कुरा यहाँ आयो हैन त्यसै सोलुसन चाहिँ के रहेछ त यसको भन्दाखेरि एनीवे इट शुड बी टेकन सिरियसली सो देयर शुड बी स्ट्रिक्ट मोटरिङ इन border areas हैन अब बोर्डरतिर राम्रो चेकजाक गर्नु पर्यो दे शुड बी अ क्वारेन्टाइन सिस्टम फर टुरिस्ट हु अराइभ फ्रम अदर कन्ट्रीज अरू देशबाट आउनेलाई क्वारेन्टाइन सिस्टममा राख्ने भन्ने एउटा सोलुसनको कुरा आयो सो माथिको न्युजबाट नोट गरेर यस्तो किसिमको नोट गर्दै तपाईले नोट वाइजमा यसरी तपाईले पोइन्ट वाइज बनाएर तपाईले सारांश हैन सोलुसन अथवा समरी लेख्न सकिन्छ अब अर्को छ व्हाट डु यु मिन बाई समरी व्हाट आर द वेज अफ राइटिङ समरी अब सारांश भन्नाले तपाईँ के बुझ्नु सारांश लेख्ने तरिकाहरू के हुन् अब यो चाहिँ एन्सरमा हामीले पढौँ हैन यहाँ के छ त हेरौँ अ समरी इज अ सर्ट ओभरभ्यू अफ द मेन पोइन्ट्स अफ द टेक्स्ट हैन बाई समरी इट मिन्स अ ब्रिफ
restatement in your own words of the content of the passage, a group of paragraphs, chapter or articles, a book, होइन? त्यसकारण यो प्याराग्राफ्स हुनसक्छ, च्याप्टर कुनै बुकको च्याप्टर हुनसक्छ, कुनै आर्टिकल हुनसक्छ, कुनै बुक हुनसक्छ। समरी चाहिँ हामीले गर्नु पर्यो, आफ्नै वर्डमा गर्नुपर्ने हुन्छ, होइन? दिस रिस्टेटमेन्ट सुड फोकस अन द सेन्ट्रल आइडिया अफ द प्यासेज, होइन? त्यो प्यासेजको सेन्ट्रल आइडिया के छ त्यसमा फोकस गर्नुपर्ने हुन्छ। द पर्पज अफ समरी इज टु क्विकली गिभ द रिडर अर लिसनर टु आइडिया वाट दिस मेटेरियल इज सेइङ। समरी भन्नेले चाहिँ अब रिडर पाठकहरूलाई चाहिँ अब त्यो भनौँ न जुन छ मेटेरियल्सले के भन्न खोजेको छ त भन्ने कुरा त्यो आइडिया दिने हो त्यसमा चाहिँ, होइन? ए समरी इज अ सर्टन भर्सन अफ टेक्स्ट। समरी चाहिँ त्यो कुनै पनि एउटा लेख, होइन, कुनै पनि एउटा पाठ, प्यासेज, टेक्स्टको चाहिँ छोटो एउटा भर्सन हो त्यो चाहिँ। It is contains the main point in the text and the written in your own words. Objectivity could be difficult to achieve in a summary, but definition writing summary requires you to select some aspects of the original and leave out others. Since deciding what to select and what to leave out calls for your personal judgment. त्यस कारण your summary really is a work of interpretation. It is a mixture of, होइन, के छ त mixture of, यहाँ के भन्छ, mixture of reducing a long text, a short text and selecting relevant information. Okay, a good summary shows that you have understood the text. A summary begins with an introductory sentence that states the text title, author and main points of the text as you see it. A summary content only the ideas of the original text. Do not listen any of your own opinions, interpretations, deduction or comments into a summary. है त किन समरी चाहिँ यति महत्त्वपूर्ण छ भन्ने कुरो। अब तल तपाईले हेर्नुहुन्छ भने यहाँ के लेखेछ भने राइट द समरी अफ द फलोइङ प्यासेज भनेको छ है त। यहाँ के भनेको छ भने राइट द समरी अफ द फलोइङ प्यासेज, तलको हरफको सारांश लेख्नुहोस् भनेको छ। अब तलको हरफको सारांश अब यहाँ एउटा के भनेको छ, के हरफ दिएको छ त यहाँ एन्सरमा के भनेको छ भने दिस सेन्चुरी, है, this century is the age of science. We cannot imagine our lives since science has become a symbol of progress. The progress is in the field of medicine, education, industry, etc. And we enjoy the comforts of science in all fields. Science has developed effective transport and communication system. Buses, cars, trains, planes have made transportation easy and comfortable, safe and fast. Man has even landed a moon with the help of technology. In the field of medicine, science has worked wonders. Almost all kinds of diseases are entirely cured. Cured भनेको चाहिँ निको हुनु हैन, cured by modern drugs and medicines. Medicine has reduced pain and suffering. Electricity is another important scientific invention. The comforts of our life like electric lamps, refrigerators, fans, grinders, washing machines, etc. are all run by electricity. Scientific method of cultivation has solved the flood problem, the pest destroying. The crops are killed immediately by pesticides. Poultry and sericultures are also improved. Thus, science is helpful in all walks of life and makes our life comfortable and happy. One cannot imagine life without science.
its progress in the field of medicine, education, industry, transport system हैन अनि अरु के छ and space हैन is remarkable. The invention of electricity has made our lives luxurious and comfortable. The agricultural progress, new methods is poultry and improvements in sericulture has made our lives happy. अब तीनमा के भन्छ भन्दाखेरि it is said that summary is subjective, writing can summary be objective. सारांश व्यक्तिगत हुन्छ भनिन्छ के सारांश वस्तुगत पनि हुन्छ भनेको छ हैन. Yes, an objective summary is a summary that does not include any opinions of judgment about what is written in the text. Objectively could be difficult to achieve in summary. An objective summary is a written paragraph that is without emotion inside either. It it only includes information that comes from the text. Writing objectives, vastugat summaries can help you understand text that you read and identify. The most important information in the text, moreover, writing objectives summaries can help you improve your writing skills. Objective summary means write short statements that is not affected by any personal feelings. It can be a paragraph that is not asked on the details of feelings or thoughts either. About how to write an objective summary. अब वस्तुगत सारांश चाहिँ कसरी लेख्ने त? Read carefully about what you want to write the objective summary हैन. Understand it very well. Write the influential details of what you read. Write a draft copy of the objective summary. It should be divided into two parts, the structure and the main focus. Phrase everything in your own word. Use verbs in summary like tells, explains, show, discussed, shares, etc. तल छ is using the summary make good reputation. के सारांश प्रयोगले राम्रो प्रतिष्ठा प्रदान गर्छ. The summary has a bad reputation, and with reason. Summaries are often provided by writers as a substitute for analysis. As students, many of us have summarized books that we were supposed to review critically. All the same, the summary does have a place in respectable college work. First, writing a summary is an excellent way to understand what you read. This in itself is an important goal of academic study. If you don't understand your source material, chances are you won't be able to refer to it usefully in a paper. Summaries help you understand what you read because they force you to put the text into your own words. Practice with writing summaries also develops your general writing habits because of good summary. Like any other place of good writing is clear, coherent and accurate. Thought summaries are required frequently in college level writing. अब यहाँ तल छ अर्को क्वेशन के छ, where do we find written summaries? सारांश कुन क्षेत्रमा पाइन्छ हैन भनेपछि what are the prominent types of academic and workplace writing that involve summary? है त answer as will find written summaries in academic and workplace writing. है त त्यसैगरी एकाडेमिक राइटिङमा के छ त भन्दाखेरि क्रिटिक्स पेपरहरु हुन्छ, समराइज मटेरियल्स इन अर्डर टु क्रिटिक्स इट हैन. त्यसै सिन्थेसिस पेपर पनि हुन्छ, समराइज टु शो रिलेसनशिप बिट्विन सोर्सेस हैन. त्यसै एनालाइसिस पेपर पनि हुन्छ, त्यहाँ समराइज थ्योरेटिकल पर्सपेक्टिभ बिफोर अप्लाइङ देम हैन. रिसर्च पेपर पनि हुन्छ, त्यहाँ नोट टेकिङ एन्ड रिपोर्टिङ रिसर्च रिक्वायर समरी हैन. त्यसैगरी लिटरेचर रिभ्यू पनि हुन्छ,
ओभरभ्यू अफ वर्क आर प्रेजेन्टेड इन ब्रिफ समरिज हुन्छ हैन। त्यसै गरी आर्गुमेन्ट पेपर पनि हुन्छ, समराइज इभिडेन्स एन्ड अपोजिङ आर्गुमेन्ट्स हैन। त्यस्तै एसे एक्जाम पनि हुन्छ, डेमोन्स्ट्रेट अन्डरस्ट्यान्डिङ अफ कोर्स मेटेरियल्स थ्रु समरी है त। त्यसै कारण वर्क प्लेस राइटिङ चाहिँ कस्तो हुन्छ भन्दाखेरि पोलिसी ब्रिफ्स भन्छ, जस्तै कन्डेन्स कम्प्लेक्स पब्लिक पोलिसी हैन, बिजनेस प्लान्स, जस्तै समराइज कस्ट रिलेभेन्ट इन्भाइरोमेन्टल इम्प्याक्ट्स एन्ड अदर्स इम्पोर्टेन्ट म्याटर्स हैन। त्यसै गरी तपाईँको यहाँ मेमोज है, मेमोज लेटर्स एन्ड रिपोर्ट्स, समराइज जस्तै प्रोसिड्युर्स मिटिङ्स प्रोडक्ट्स असाइनमेन्ट्स अनि एक्सपेन्डिचर्स एन्ड मोर हैन। त्यसमा अरू पनि हुनसक्छ। अच्छा, मेडिकल चार्ट्स पनि हुन्छ, जस्तै यो चाहिँ के हो त वर्क प्लेस राइटिङका बारेमा, रेकर्ड पेसेन्ट्स डाटा इन समराइज फर्म हैन। लिगल ब्रिफ पनि हुनसक्छ, ब्रिफ्स समराइज रिलेभेन्ट फ्याक्ट्स एन्ड आर्गुमेन्ट्स अफ केसेस है त। यो सब वर्क प्लेस राइटिङ भयो। एउटा वर्क प्लेस राइटिङ भयो, एउटा चाहिँ एकाडेमिक राइटिङ्सको कुरा पनि आयो त्यहाँ। अब अर्को छ यहाँ 6 मा, देयर आर मेनी वेज टु क्रिटिकली रिडिङ फर समरी बिङ्स बेस्ड अन योर ओरिजिनल बुक्स, प्लिज गिभ्स बेसिक वेज टु रिड समरी क्रिटिकली। जस्तै आलोचनात्मक रूपमा सारांश हैन पढ्ने थुप्रै तरिकाहरू छन्, मूल किताबमा आधारित हुँदै सारांश लेख्ने आधारभूत तरिकाहरू दिनुहोस् भनेको छ यहाँ। अब यहाँ के छ एन्सर, examine the context not to credential occupation and publication of the author, identify the source of in which his piece originally appeared. This information helps illuminate the author's perspective on the topic he or she is addressing है त। जस्तै note the title and subtitle। अब टाइटल शीर्षक र उपशीर्षकहरूलाई के गर्नु नोट गर्नु। सम टाइटल्स आर स्ट्रेट फरवर्ड है, द मिनिङ अफ अदर्स बिकम क्लियर एज यु रिड। इन अदर केस टाइटल्स टिपिकली आइडेन्टिफाई द टपिक बिङ एड्रेस्ड एन्ड अफ्टन रिभिल द अथर्स एटिट्युड टुवार्ड्स द टपिक है त। अर्को चिज छ आइडेन्टिफाई द मेन पोइन्ट्स है। अब यो मेन पोइन्ट्सलाई पनि आइडेन्टिफाई गर्नु पर्यो हैन, यदि हामीले समरी गर्न चाहन्छौँ कुनै किताबको कुनै कुराको। वेदर अ पिस अफ राइटिङ कन्टेन्स थेसिस स्टेटमेन्ट इन द फर्स्ट फ्यु प्याराग्राफ्स अर बिल्ड्स इन मेन पोइन्ट्स विदाउट स्टार्टिङ इट अफ फ्रन्ट्स लुक द इन्टायर पिस अफ एराइभ एट एन अन्डरस्ट्यान्डिङ अफ द ओभरअल पोइन्ट्स बिङ मेड। अर्को छ आइडेन्टिफाई द सबअर्डिनेट पोइन्ट्स है, नोटिस द स्मलर सब पोइन्ट्स हैन, ससाना अन्य बुदाहरू शीर्षकहरूलाई पनि नोटिस गर्नु पर्यो। द्याट मेक्स अप द मेन पोइन्ट्स एन्ड मेक स्योर यु अन्डरस्ट्यान्ड हाउ दे रिलेट टु द मेन पोइन्ट। इफ पार्टिकुलर सब पोइन्ट्स डज नट क्लियरली रिलेट टु द मेन पोइन्ट्स हैन, यु हेभ आइडेन्टिफाइड यु मे निड टु modify your understanding of the main points। अर्को छ break the reading into sections। Notice which paragraph make up a piece of introduction, body हैन, introduction हेर्नु पर्यो, body हेर्नु पर्यो and conclusion को कुरालाई पनि break हेर्नु पर्यो। त्यसैले break up the body paragraph into sections that address the writer's various sub points है त। अर्को छ distinguish between points, examples and के छ counter arguments है। त्यस्तै critical reading requires careful attention to what a writer doing as well as what he or she is saying. When a writer quotes someone else or relays an example or something हैन, त quotation को कुराहरु आउन सक्छ नि कोट गर्दाखेरि। Ask yourself why this being done, what point is the example supporting, is another source being quoted as support for the points as a counter argument that the writer sets out to address है त। अर्को छ watch the transitions within the between paragraphs। अब in order follow the logic of the piece of writing as well as to distinguish between points, examples and
counter arguments, pay attention to the transitional words and phrases. Writers use transitions functions like road signs, preparing the reader for what's next है त अर्को छ यहाँ read actively and recursively है त अब यहाँ चाहिँ के भन्छ do not treat reading as a passive linear progression through a text होइन Instead, read through you are engaged in dialogue with the writer. Ask questions of the text as you read. Make notes in the margin. Underline key ideas in pencil. Excite you. Go back to the earlier points once you finish reading. Stop doing your reading to recap what's come so far and move back and forth through a text भनेछ है त सो तपाईले समराइज गर्न चाहनुहुन्छ भनेदेखिलाई यी कुराहरूलाई ध्यान दिनु पर्यो भन्ने कुरा छ अब यहाँ छ sometimes you are asked to write summary what should pay attention upon main writings article before writing summaries कहिलेकाहीँ तपाईलाई सारांश लेख्न भनिन्छ कुनै पनि हैन प्यासेजको किताबको हैन आर्टिकलको न्यूजको सारांश लेख्नु अगाडि मूल पाठ वा लेखमा के कुरा ध्यान दिनुपर्छ ओके लेट्स सी अघि पनि हामीले भनेका थियौं read the passage carefully हैन determine a structure identify the author's purpose in writing this will help you distinguish between more important and less important information make a note in the margin when you get confused or when you think something's important highlight to underline points sparingly if at all है त सो यहाँ चाहिँ के छ reread हैन जस्तै this time divide the passage into section or stage of thought the author's use of paragraphly will often be a useful guide label on the passage itself each section or stage of thought underline key ideas and terms write notes in the margin भन्छ हैन त्यसैगरी write one sentence submarals on a separate sheet of paper of each stage of thought write a thesis on one or two sentences summary of the entire passage the thesis should express the central idea of the passage as you have determined it from the preceding steps You may find it useful follow the approaches of most newspaper stories, naming the what, who, why, where, when, and how of the matter. यी कुरालाई WH क्वेशनहरु युज गर्नुपर्ने भयो. For the persuasive passage, summarize in sentences the author's conclusion. For descriptive passage, indicate subject of the description and its keys, features. Notes in some cases, a suitable thesis statement may already be in the original passage. If so, you may want to quote it directly in your summary. त्यसैले यो summary लेख्ने बारेमा धेरै कुराहरु छ यहाँ हैन Write a first draft of your summary by हैन one जस्तै combining the thesis with your list of one sentence summaries है so combining the thesis with one sentence sometimes summaries plus significant हुनुपर्ने हैन significant details from the passage in either case eliminate repetition and less important information degrade minor details of generalize them example हैन Bill Clinton and George W. Bush might be generalized as recent president. Use a few words possible to convey the main ideas. अर्को यहाँ छ check your summary again the original passage. Summary लेखेपछि तपाईको original passage सँग के गर्नु चेक गर्नु पर्यो. And make whatever adjustment is a summary for accuracy and completeness. Revise your summary.
inserting transitional words and phrases were necessary in ensure coherence भनेको छ यहाँ है क्लिक फर स्टाइल भनेको छ त्यसकारण चेक फर स्टाइल एभोइड द सिरिज अफ सर्ट choppy sentence हैन sentences combined sentences for smooth logical of ideas check for grammatical correctness punctuation and spelling सबै चेक गर्ने भन्ने कुरा छ सो तपाई कुनै पनि कुराको एउटा समरी सारांश लेख्नुहुन्छ भने यी कुराहरुलाई चाहिँ विशेष ख्याल राख्नुपर्छ यसलाई ध्यान दिएर सारांश लेख्नु भन्ने कुरा छ यहाँ है त अब यहाँ छ read the article will your job be exported written by Alan Blinder and try to write summary based note है नोटको आधार तलको जस्तै नोट जस्तै गरी तलको अनुच्छेदको सारांश लेख्नुहोस् भनेको छ जुन चाहिँ will your job be exported है यो कसले लेखेको त यो आर्टिकल अलान ब्लाइन्डरले लेखेको भनेको छ त्यसमा एक्जाममा तपाईलाई न्यूज पेपरको पनि दिन सक्छ कसैको आर्टिकल दिन सक्छ केही प्यासेज दिन सक्छ सो त्यसबाट चाहिँ तपाईलाई एउटा सारांश लेख्नु भन्छ अब यो सबै म पढ्दिन यो पढेर म तर सट्टै यो तल सारांश मात्रै म हेर्छु है त तपाईलाई देखाउँछु यत्रो एउटा आर्टिकल छ यो आर्टिकल पढिसकेपछि मानिलिउँ अब यो आर्टिकल हामीले पढेनौं लामो छ तर यस्तै यही दिन्छ एक्जाममा भन्ने पनि होइन यो चाहिँ एउटा एक्जाम्पल मात्रै हो तपाईको लागि सो यो एक्जाम्पल भएको कारणले हैन हामी अब तल जान्छौं यसको फाइनल एन्सर चाहिँ कसरी दिएको छ है त एन्सरमा के छ एन्सरमा चाहिँ यति 3-4 पेज तपाईको त्यहाँ उदिया छ हैन त्यो आर्टिकल दिएको छ त्यो आर्टिकलको चाहिँ कसरी गरेछ त एन्सरमा चाहिँ इन दिस आर्टिकल विल योर जब बी एक्सपोर्टेड हैन यहाँ चाहिँ के भनेछ अलान्स ब्लाइन्डर आर्ग्युड that the greatest problem of the next generation of American workers may not be lack of education but that of moving jobs overseas. The quote, you can never plan the future by the past, is a significant quote with great meaning. It means that the future is always changing and the past will never be the same. त्यो माथिको आर्टिकलको समरी चाहिँ यसरी दिएको छ. This essay explains how the futures is always shifting. It explains how the demand for labor has shifted to college-educated graduates rather than low-skilled, uneducated civilians. This is affecting the economy by raising minimum wage and expanding the earned income tax credit. Now our society is keeping younger people in school longer than improving our quality of schooling. We are always finding the next best things and getting rid of the old. America is a growing country and it is trying to do everything the correct way to make everyone's life better. One of the American biggest problem is people, careers. Everyone needs a fine way to support their family and themselves. This essay by Alan S. Blinder is a very deep piece of writing that explains how to the past is never going to be the same as the future. America workforce is always changing. Jobs will never be the same. Wages are always changing and education is always on the move. Alan claims that in the future, education will have no meaning to the workforce. He believes that college education will eventually fade off. All have no importance on careers in the future. Students will still go through high school and get their high school diploma, but college won't be as effective in the workplaces as it is now. College education is not the big factor in the offshoring. Alan states that the future of America will be offshoring all of the benefits from offshoring. Offshoring भने चाहिँ पर जानु हैन, are very logical and seems to be beneficial.
Lots of jobs in the future will be involved in offshoring, and many companies will be making the switch to it. That creates the much better economic situations the company. त्यसकारण यसरी चाहिँ यसलाई यो पनि यसै चाहिँ Blinder gives 3 reasons to support the claim that eventually the amount of service job offshore will surpasses that of manufacturing jobs. The first reason is that there are simply more service jobs to moved than manufacturing jobs. Secondly, the technology required to make service job offshoring possible will continue to advance, and finally, the number of foreign workers that are capable of working these jobs will most definitely grow. है त्यसकारण योलाई यसरी एउटा समरी बनाएको छ यति धेरै पनि छैन हाफ पेज जतिकै भन्दा अलिक बढी बनाएर छ समरी त्यसको तपाईले समरी गर्ने एउटा उदाहरण अनि जस्तै डिभाइड ब्लाइन्डर अबभ आर्टिकल इन्टु 5 सेक्सन्स ब्लाइन्डर यो लेखक ब्लाइन्डरको लेखलाई 5 भागमा बाँड्नुस् भनेछ जस्तै सेक्सन 1 रिसेन्ट पास्टमा सेक्सन 2 फ्युचरमा बाँडेको छ हैन अनि त्यसैगरी सेक्सन 3 लाई which service jobs highest risks भन्नेको बारेमा सेक्सन 4 मा एजुकेटिङ द फ्युचर वर्कप्लेस emphasizing the kind notes amountमा सेक्सन 5 मा needed policy reform government can improve condition हैन condition for law in service workers and expanded opportunities for higher in service workers staff with education भनेको छ यो 5 वटा तरिकाले त्यो डिभाइड गरेको छ How long should summaries be? सारांश कति लामो हुनुपर्छ त है The length of summary depends both on the length of the original passage and on the use to the which the summary will be put हैन If you are summarizing an entire article, a good rule of thumb is that your summary should be no longer 1/4 the length of the original passage है त त्यसकारण यदि तपाईले समरी कति लामो हुनुपर्छ यसमा त अब कति लामो छ आर्टिकल कति छ त्यसको मटेरियल्स भन्नेमा भर पर्छ तर यहाँ चाहिँ के भनेको छ भने यदि कुनै समरी तपाईले राम्रो गर्न चाहनुहुन्छ भने कम यसमा चाहिँ एउटा रुल चाहिँ के छ भन्दाखेरि त्यो समरी त्यो मटेरियल्सको 1/4 भनेको 1/4 चाहिँ लेन्थ हुनुपर्छ मानिलिउँ तपाईले कुनै आर्टिकलको समरी गर्नुहुन्छ भने त्यो आर्टिकलको 1/4 चाहिँ समरी तपाईले लेख्न पर्छ भनेको 100 मा बराबरमा चाहिँ 25% हैन समरी चाहिँ तपाईले लेख्नु पर्ने भयो त्यो चाहिँ राम्रो त्यति लामो हुनु राम्रो है त अब डिस्क्राइब द फलोइङ बार ग्राफ्स ओभर टाइम निम्नलिखित बार ग्राफलाई व्याख्या गर्नुहोस् यहाँ के छ ग्रोस डोमेस्टिक प्रोडक्ट फ्रम आईटी एन्ड सर्भिसेस इन्डस्ट्री अफ द युके as a percent of GDP. GDP मा यसरी छ के छ त यहाँ 1992 1994 मा कति बढ्दै छ गएछ है यहाँ 4 यहाँ 5 मा यो 6 मा अनि 1990 मा पनि त्यही 6 छ 1998 मा गएर 12 मा छ अनि 2000 मा गएर चाहिँ कहाँ छ 14 मा छ अब एउटा चाहिँ हाई छ एउटा चाहिँ छोटो छ अब यो आईटी इन्डस्ट्री चाहिँ यो यताको रेशियोमा बढ्दै गयो यसरी सुई हैन अनि यो सर्भिस इन्डस्ट्री चाहिँ यो लेभलमा बढ्दै गयो हैन यसरी भनेपछि आईटी इन्डस्ट्री चाहिँ खतरा बढेको छ हैन यसरी हैन यो चाहिँ आईटी इन्डस्ट्री भयो यो कालो चाहिँ सर्भिस इन्डस्ट्री भयो हैन अब यहाँ के छ components of GDP in the UK from कति हो 1992 देखि 2000 सम्म भनेको छ The bar chart illustrates the gross domestic products generated from IT and service industry in the UK from 1992 to 2000. It is measured in
percentage overall, it can be seen that both increased as a percentage of GPT, but IT remained at the higher rate throughout this time है त IT चाहिँ हायर रेटमा बढाएको छ त्यहाँ सो यसरी यहाँनेरि त्यो माथि बढेको कुरालाई यिनीहरूले एक्सप्लेन गरेको छ तपाईले त्यो देखिहाल्नुहुन्छ त्यो आफैले पनि गर्न सक्ने कुरा हो कुन कुन वर्षमा कुन कुन रेटमा बढ्यो अब अर्कोमा चाहिँ यहाँ चाहिँ समराइज द के छ इन्फर्मेसन बाई सेलेक्टिङ एन्ड रिपोर्टिङ द मेन फिचर्स अफ मेकिङ हैन यहाँ के छ यो माथिको अनि यता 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 अब तलको चाहिँ अब यहाँ यो बारहरु यस्तो लाइनहरु त आफै हेरेर त्यहाँको हेरेर बनाउने हो त्यति गाह्रो छैन यिनीहरु हैन त समराइज द इन्फर्मेसन बाई सेलेक्टिङ एन्ड रिपोर्टिङ द मेन फिचर्स एन्ड मेक कम्प्यारिजन्स वेयर रिलेभेन्ट्स तलको चित्रलाई तुलना गर्न सुहाउँदिलो दिएको जानकारी छनौट गर्दै सारांश लेख्नुस् भनेछ ओके अब होलिडे इज लिजार एक्टिभिटी चाहिँ अब फुर्सदको बिदाको फुर्सदको समयको क्रियाकलाप के हुन् त अब यहाँ हेरौँ नम्बर अफ आवर्स हैन अब जस्तै चाइनिज टुरिस्ट अमेरिकन टुरिस्ट टर्किश टुरिस्ट ब्राजिलियन टुरिस्ट एट द बीच रिडिङ बुक्स भिजिटिङ प्लेसेस हैन यो चाहिँ बीचमा यो भिजिटिङ प्लेसेसमा अनि रिडिङ बुक्समा यो चाहिँ रिडिङ बुक्समा हैन अब चाइनिज टुरिस्टहरु चाहिँ बीचमा 3% 3 आवर्स यता रिडिङ बुक्समा कति आवर्स 8 आवर्स बिताउने रहेछन् चाइनिजहरुले धेरै पढ्ने रहेछन् है अनि भिजिटिङ प्लेसेसमा कति हो जम्मा 1% मात्रै छ प्लेसेस छैन भिजिटिङ प्लेसमा यिनीहरुको है त अनि त्यसैगरी अमेरिकन टुरिस्टहरुको कति छ तपाईको अब यो बीचमा जाने बीच भनेको समुद्री किनारतिर है त बीचमा जाने 4% यहाँ देखियो अनि रिडिङ बुक्समा कति छ रिडिङ बुक्समा यहाँ गर्दा जने 5% जति देखियो हैन अनि त्यसैगरी तपाईको भिजिटिङ प्लेसेसमा कति छ जने 3.5% जति देखियो 3% नभनौँ न 3% जति देखियो अब यता टर्किश टुरिस्टहरु चाहिँ के गर्दै रहेछन् अब बीचमा यो धेरै जाने रहेछन् यिनीहरु बीचमा 5% जति जाने रहेछन् यो बुक रिडिङमा यिनीहरुको तपाईको 4% अनि तपाईको भिजिटिङ प्लेसेसमा यिनीहरु 3% यो पनि जाने रहेछन् अनि ब्राजिलियन टुरिस्टहरु चाहिँ के गर्दै रहेछन् यहाँनेरि तपाईको बीचमा धेरै समय बिताउने रहेछन् यो 6% बुक रिडिङमा तपाईको यिनीहरुले 4% अनि यो भिजिटिङ प्लेसेसमा तपाईको 2% है अनि कुनले कुन कुन बढी काम गर्दै रहेछन् भन्ने कुरा यहाँ देखायो सो एन्सरमा छ The bar chart compares the almost of the time each of day that people from 4 different countries spend doing activities while on holiday in Greece in August 2019. The activities were going to the beach, visiting different attraction and reading. Overall, the tourists spend the most time reading books while they spend the least time visiting places. The Chinese tourists spend the longest reading books with a total of 8 hours per day. By contrast, the Brazilian spend the longest at the beach with a total of 6 hours. हैन सो यसरी यसले चाहिँ यो तपाईले त्यो माथिको उलाई हेरेर केमा चाहिँ तपाईले आफैले कम्पेरिजन गर्ने त्यो त्यति गाह्रो भएन त्यसलाई पनि हैन कोले लामो समय केमा बिताउँछ भनेर आफैले मिलाएर लेख्नु पर्यो हैन यदि त्यस्तो आयो भने ग्राफहरु त्यस्तो कम्पेरिजन गरेर सारांश लेख भन्यो भने त्यस्तो किसिमले तपाईले लेख्न सक्नुहुन्छ ओके सो समराइज द इन्फर्मेसन बाइ सेलेक्टिङ एन्ड रिपोर्टिङ द मेन फिचर्स एन्ड मेक कम्प्यारिजन वेयर रिलेभेन्ट हैन तलको चित्रलाई तुलना गर्न सुहाउँदिलो दिएको जानकारी छनौट गर्दै सारांश लेख्नुहोस् यो चाहिँ एनर्जी क्यापेसिटी इन 2015 देखि 2040 सम्मको भनेर छ अब यस्तो डल्लो ग्राफ दिएछ है यहाँ है
के भन्ने यसलाई यहाँ के भनेछ यसले रिपोर्टिङ द मेन कम्पेरिज विथ रिलेभेन्ट यस्तो खालको चार्ट दिएको छ यिनीहरूले पाई चार्ट होला यो हैन अब यहाँनिर के भन्छ भन्दाखेरि अब 2015 मा 64% के हो फोसिल फ्युल्स यो कालो फोसिल फ्युल होला त्यसपछि यो हावा विन्ड यो फोसिल फ्युल यो न्युक्लियर यो सोलर अनि यो अदर रिन्युएबल है यो यहाँ के छ यो फोसिल यो विन्ड यो न्युक्लियर 6% छ यहाँ पनि 6% नै छ यो सोलर यहाँनिर छ अदर 2% होला 12%, 5%, 2% या 21%, 44%, 23, 64 चाहिँ यो वाइनको छ यो यसमा So the chart shows the expected changes in energy capacity in 2040 compared to 2015. The most noticeable feature is the drop in the proportion of the annual gross capacity of fossil fuels, with the projected capacity almost doubling from 6,688 to 11.678 gigawatts. It is expected to experience a significant decline, falling from 64 in 2015, 44 in 2040, and by contrast, it is predicted that there will be a dramatic rise in the proportion of energy capacity from solar energy, with a jump from 2% to 18% in 2040. While the proportion of the capacity for wind is anticipated to increase more than twofold from 5 in 2015, 12 in 2040, it is estimated that others renewables है त्यसै कारण यसरी नै त्यसलाई कम्प्यारिजन गर्ने त्यो चार्टमा हेरेर अब यहाँ छ what is paraphrase and how it's somehow similar with summary, how to write it. हामीले summary, paraphrase and quoting हैन quotation को बारेमा हेरेको थियौं नि त आज यो च्याप्टरमा. त्यो paraphrase भने हुबहु सारांश भनेको के हो र यो कसरी सारांशसँग समान छ, यो कसरी लेख्ने. फ्रेजलाई चाहिँ प्याराफ्रेज गर्ने, कुनै पनि फ्रेज छन् भनेदेखिलाई त्यो आर्टिकल अथवा केलाई प्याराफ्रेज गर्ने भनेको चाहिँ त्यसलाई कसरी गर्ने. द प्याराफ्रेज मिन्स टु restate someone else's ideas in your own language at roughly the same level of detail. कसैले के लेखेको छ भने त्यसैलाई नै त्यही हैन तलमाथि नहुने गरी आफ्नै शब्दमा त्यो स्टेटलाई बनाउने लेख्ने है त. To summarize means to reduce the most essential points of someone else's work into shortened form. Summary भनेको कसैको लेखेको लेख अथवा किताबलाई तपाईले छोटोमा समराइज गर्ने हो. जस्तै कुनै पनि समराइजको 1/4 लेन्थमा त्यसलाई लेख्न सकिने भो समरी चाहिँ. तर प्याराफ्रेज भनेको चाहिँ त्यो हो त समन्स आइडियालाई चाहिँ हामीले रफली हैन है हामीले त्यही लेभलमा आफ्नै शब्दमा त्यसलाई लेख्ने हो हैन. त्यसले गर्दा along with quotation, जस्तै quotation पनि छ यहाँ. The quotation with quotation, paragraphs and summary provides the main tools of integrating your sources into your papers. When choosing which to use, consider first your discipline and the type of writing you are the engaged. For example, literature reviews in science report rely almost exclusively on summary. In certain cases, you may want to paraphrase rather than summarize materials. Writing a paraphrase is similar to writing a summary. It involves recasting phrases into your own words, so it requires your complete understanding
of the materials. The difference is that while summary is shortened version of the original, the paraphrase is approximately the same length as the original. लेख्ने समरी गर्ने र प्याराफ्रेज गर्ने तरिका झन् उस्तै हो, तर समरी गर्दाखेरि छोटो हुने भयो, तर प्याराफ्रेज गर्दा चाहिँ त्यही पहिलेकै ओरिजिनलको सेम लेन्थमा आफ्नै वर्डमा त्यही सेम लेन्थमा लेख्न सकिने हो. To write paraphrase, you must make sure that you understand the source passage. हैन, त्यो प्यासेजको सोर्स थाहा पाउनु पर्यो हैन, प्याराफ्रेज लेख्नको लागि. त्यो चाहिँ एकदम इम्पोर्टेन्ट भयो. So you should also substitute your own words for those of the sources passage. Look for synonyms that carry the same meaning as the original words. At last, you should rearrange your own sentences so that they read smoothly. Sentences structure, even sentence order in the paraphrases need to be based on the original. A good paraphrase, like a good summary, should stand by itself. While writing paraphrase, you should avoid plagiarism. है त, plagiarism भनेको copyright हैन, which means that you should use other quotation as your own. If you use, please cite in the citation reference. Similarly, you should use clear and conscious language to giants your audience can understand. You can use brackets to add words and use ellipses as it needed. है त, त्यसकारण त्यही कसैबाट लिएको हो भने यता प्लागरिजम नहुने गरी त्यसलाई चाहिँ तपाईको फुटनोट हैन, बिब्लियोग्राफी, सिटेसन, साइट पनि गरिदिनु पर्यो, सबै कुरो गर्नु पर्यो भन्ने कुराहरु आयो. So, write the summary of the following pages. I seemed like a note. नोट जस्तै हुने गरी तलको अनुच्छेदलाई हरुको सारांश लेख्नुहोस् भनेको छ. सो यसरी तपाईले नोटको बारेमा अघि पनि हामीले धेरै कुराहरु हेरिसक्यौं. माथि सारांशको बारेमा छ धेरै. अब read the following pages and use note taking method. Identity main points, then compose summary sentence summarizing the paragraph's main points. अनि यसरी प्याराग्राफहरु दिन्छन् कुनै, अनि तपाईले चाहिँ त्यसलाई समराइज गर्ने भन्ने कुरा छ. तल आएर त्यही पढेर त्यही अनुसार तपाईले के गर्नु, एन्सरमा समराइज दिने है त. सो समरी, प्याराफ्रेज, कोटेसन. कोटेसन भनेको चाहिँ कसैको भनाइलाई लिएर त्यसलाई लिएर हाल्ने कुरा नै भयो हैन, कोटेसन कोट गर्ने कुराहरु भयो. प्याराफ्रेज भनेको चाहिँ समरी जस्तै नै हो, तर त्यो जुन मेटेरियल्स आर्टिकल छ त्यति नै त्यो लेन्थमा जान सक्छ, तर आफ्नै वर्डमा. तर समरी चाहिँ तपाईले गर्नु हुँदाखेरि त्यो पुरै पढ्ने र त्यो पढे कुनै आर्टिकल त्यो किताब पढ्नु भयो भने त्यसको 1/4 चाहिँ लेन्थमा तपाईले समरी गर्ने भन्ने कुरो हो. सो यति कुरा बुझेर तपाईले त्यसको रुल रेगुलेसन अनुसार बुकमा कुनै आर्टिकलको समरी गर्नुभयो भने खासै त्यस्तो समस्या हुँदैन. दिस मच फर टुडे. अर्को समयमा अरू विषय लिएर आउला. थ्यांक यू, गुड बाई, सी यू नेक्स्ट भिडियोज.